oskan monteerida, aga ma ei oska heli teha. Ma oskan filmida ja ma ei oska, mulle meeldib mõelda, et ma oskan näidanda. Nii et tegelikult monteerimise ja filmise kohta võib kohelda. Aga samas minu sõber ja produtsent ütleb, et sõbrana, et eret, et oskan filmida, aga ma ei tea, mis ta minu monteerimist on. No see suvi ma käin tõel, tavaliselt ma käin suveti. Ei oota. Ma läksin põhimõtteliselt, okei, ma töötasin suvele ka tegelikult. Ma märtsi lõpust kuni mai alguseni töötasin Selveris, ma fucking vihkasin seda. Siis ma ei töötanud kuskil ja siis nüüd septembri alguses, esimesel päeval ma läksin Remi intervjuule. Seal töötasin mingi kuu aega, siis ma sain suht head palka, aga see oli suht rõve. Ma töötasin 4 päeva nädalas, 48 tundi, ehk siis 12 tundi päevas. Aga vähemalt see oli äge, et ma olin kassas, ise teenindus kassas. Ja kaupade paigutaja. Kaasas töötajad olid chillid, aga minu nii-öelda boss oli mingi selline 200 kilone mingi, kuna mu see Land Veil või mingi Tursk jube naine. Tal oli sit isaloom ja sit välimus igatahes. Iga kord, kui ta nägi, et ta vingus midagi, kui ma tööd tegin. Ja ükskord, kui ma puhkepausi ajal lõin Monsterit, siis ta oli nagu, et kas sa tead, ka paha see sulle on? Mis ma teen? Ma käin mingi pidudele värke paraleelselt järgmine päeval on tööle, eks ju, tööpäevadel. Ja siis ma tegin 12 tunnise vahetus ära ja ma pidutsesin ja siis ma jõudsin 3-4 aega koju, magasin maks 2 tundi ja siis läksin tööle jälle. Tööle alles kell 10, ma sain suht korralikult tegelikult ikka magada rohkem kui 3 tundi või isegi 4.